tabo kwbangma Tiprasa lukurong no kwbangma Tiprasa student no jolly laijak tuma hamale Kokborok roman script no strike khalimani TSF rok omo muthagiri mani press meet khlaimia taisa 24 tarik khalaisina joto mililaya agolibo hni samani omono tui kwbangma rungsrungnai rok jolly laijak tuma hamale chaya ningya Tiprasa student rok asike strike o tongui tongmani amo tabuk Tiprasa rungsrungnai rok kwbangma chajak yang tong social media ni bising tipano haika ground ni bising tipano idol amno tino ngai khna Tripura idol tongo dei amon tino khna roman script no mathangna dei rosama ni hiri sabari tongo amno ang konya mo sungolo gorong joto no phaibe ki roman script ni bagi sung ka sulai na dei sung protest thailand khna o Tripura idol lokna sung khanya tui azago sung naya tui sung akiri tonglai na abono sung muthaklai na khna ni hai salo sung chini live hake Tripura idol tai tining dia amo Tiprasa rong ni situation hamya ni bagi amo muthage rijaka hake jeo Tiprasa rong ni strike khaimani Kokborok roman script no ti tabo kwbangma je bangla hake Wansa news channel logo belai ke hamya kok salaijak tongjago amo ango jago phunungna thanglia norong no bongni channel o thangi comment nok check khlaimano bongni post rok check khlaimano belai ke hamya sajak Tiprasa rong ni bagi takina edisiki toni hai irai ye omok somok sajak kwbangma comment ni bisingtike ekdom Tiprasa rong ni hamya khlai na slemong phunugai hake jo Tiprasa rok strike khaimani Kokborok no roman script khlainani bagai omo khlai no tongna nango Tiprasa rok omo ani simia omo joto Tiprasa rok ni no wan chungmong tai Tiprasa rok amti haino khlainani muchungo tama hamale Kokborok no nang roman script khlainani gakai haino noga asugui toni wei noga asugui tongai amo nglak amo tabuk je rungsrungi tongnai rok Tiprasa rungsrungnai cherai rok borok se saimano busuk kosto khlaiye borok tabuk suyei tongna nang Kokborok no roman script krini bagai hake chingrok to bangla bani suyima phayo Kokborok no belai khe kosto nango haji hake kwbangma chini borok bo baksa buksu chajak yangi tongo je roman script no sanmani tiye baksa buksu political wan sumong tiye hake miyawo ja amtike TSF rok muthagiri hake omo 24 tarik ni simisi jungtesa strike khailesina hinai kwbangma student rok chajak yang bai khatuma hamale je TSF ni leader tongnai rok borok kok sajak tongo puila strike dagok furo je manya sak roman script khlaijak esa Kokborok no o strike rosajak lakhnai hake at kaisa rosai mani bagai belai khina chajak yang bai Tiprasa student hake amoni bagai Tiprasa rungsrungnai rok belai khina chajak yang bai social media ni bisingti bo bongni je dukhu tongmani amono sahar katai media ni bisingti bo singjangmani kwbangma rungsrungnai rok saka omo chung je manya sak tongui tongnai hinai hake khaike je kuno strike rok phano je kuno demand rok phano sanga kai je maya sak khlaiga kai belai khina chanai thanda khlaiye je rule no mani wei hake andike lama strike khai tongmani jorao ante ambulance emergency rok no horka kai belai khina chanai tuma hamale kwbangma chung social media ni bisingti noga amte rok no Wansa media rok omono coverage khlaimani omono tui sa salaimani hake amo simi kaisa mane angjak liya haipano borok tebo kwbangma hamya kai sanai sawi tongo Tiprasa rok ni bage amono tamhoni sasinai tuma hamale amo sana se thakliya haisi angamsuk amtrok sanan musungni haipano borok se sawanga ke chung sanan tom tongba chung amdike khlaijagui tongo haike borok se amsuk andike sawi chung hamya sai tongo chini Tiprasa rungsrungnai rok no haike chini Tiprasa ni bage chungke tamni saya tongnai haike amdike chini student rungsrungnai rok lama kasumani amdike news rogor mani borok ek comment nogo tai bongni media rogo borok ek jater potre sai tongo chini Tiprasa student no borok student chinya biang jater potre angomo sanamo chungya nor bujisi di tom hu hage ho jaga o koboi kok sanan thangke Tiprasa rungsrungnai rok no roman script bai borok serinen mo chungjagya bongni je bangla hake devanagari amo banyo serinen mo chungjago tama hamale roman script sigake Tiprasa rok amo obviously international bai connect khlaimanai hage amtui rogo chini Tiprasa rok no sana thangka bo omoni bising simiya kwbangmani bisingo no chini Tiprasa rok thansa tongimiya kubuni borok ka chengirika kubuni borok nanglaye a jaga chini Tiprasa rok kai bulai toklaye ingi tongnya amtui jat bo tong Tiprasa rok haji hage amono Tiprasa rok politics no bonasi yawe Tiprasa rok bo amtui jat angati jat ni nasi yawe Tiprasa rok joto thansa ke je salmani joto no milelai sanlaina nango kaisa jaga ya Tiprasa rok amtike thansa yang mani hage a baksa bukso ei borok thansa yang sai tongnai rok sedei khorsa khorni borok amtui hamya ka sai tongnai nor thansa yang jibla hai irai hage baksa bukso ke serai kus kutugo amo se thansa nanye rok baksa bukso hake o je leader hanjangnai rok bo je
kun kaisa sik demand khaga kai amo manya sak khlai ni tongna nonga amo kubui kok haisi ama ani kok simia kwbangma Tiprasa rong no amtike salai tongayo social media ni bisingti bo chung media ni bisingti nungma rokbo hake amoni bagini kwbangma Tiprasa rungsrungnai tei kwbangma Tiprasa rok chajak yangi tongmakya o je strike no off khlair mani bage hake amoni reason bo tongmano je leader rok off khlair mani toma hamle tabuk to exam rok choliwi tongo amoni bage bo off khlaimano borok hake amore naile Tripura government se hake Tiprasa rang amdikena sani tongkake omo waisale manayo mokum tutino saimano hake nor comment bisingti ke shahar de amdike sani mamang tongkake jemaya sak jesa din phanang thung amore dare no borok tuma hamale more nai riya Tripura government ni thanisi tuma hamale kobuni haste rong no nugin tongna borok na ajago bongni kongno CBSE buto roman script by simano hake amo state government permission ni kake amo khlaimano e schedule chimse ingya kha ingya phanang thung hake tinim ram suno hambai